Iqnan khawf, muiq-eu Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif lafkhoer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq lar ma. Muiqdui dui-eu Miqyaer nae aqduimaf gharduq laeqhmq lavsav dan naeqlaf-eu, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni, aerlawq laeqhmq lavsav naeqlaf-eu yawqghaq yawqnavluf-anr guiqlanq huiq mir-a. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer ghoe-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-euq khoertav keuvle baqda mirnae, dzeur yaf-eu aryamq lafkhoer guiqlanq caeq-eu garkawv, guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv, aqdui tiqkawv lof-aer tiqpov parjawr dzeur yaf-euq ma aerlawq. Aerkhawf iqnan-aq, guiqlanq caeq-eu taef-aer maqngeur, guiqlanq bifnaeq laf-eu ghaq-anr jaceuq-eu taef-aer maqngeur, bifkhof naeq-eu, damq khof naeq-eu jeq-eu garkawv, aqdui tiqkawv lof-aer parjawr geuflar kar-eu. Bif-awr damq-eu laer aer-eu garkawv, bif-awr damq-eu garkawv laer aer ngae tiqjawr-aq, iqnan aqdui heulof-aer sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv jav mae. Bif-awr damq-eu jeq aqjeq mirnae yajanr-eu la? Maqngeur nar aqjeq mirnae yajanr-eu nga? Aerlawq yawbae tif. Nyiq, bif-awr damq-eu jeq aqjeq mirnae yajanr-eu la laer aerngae, aqdui aqkar tsawrmawf-eu dawqdaq heulof-aer jav yaf mae. Maqbaw tiqnan-aq jmq-anr shar-awr, maqza tiqnan-aq jmq-anr shar-awr, iqnan zalar jmq-anr huqbif mr-awr, maqza tiqnan jmq-anr shar-awr iqnan zalar nar jmq-anr huqbif yamr mae laer aqdui aqkaq-eu tsawrmawf-eu dawqdaq, aqdui aqkaq-eu zaqnyiq-eu dawq, aqkaq laer aer-eu heu-aq, aqdir ya aer nar zaqnyiq-eu tsawrjeuq mae. Aqdui zaqnyiq-eu tsawrjeuq pyeuf mae. Teumirnae aqdui-euq zaqnyiq nae dawqdaq daqtaq yaf-eu, maqbaw tiqnan jmq-anr shar, maqza tiqnan jmq-anr shar, iqnan bawlar jmq-anr huqbif mr, maqza tiqnan jmq-anr shar, iqnan zalar jmq-anr huqbif yamr mae laer aqdui-euq aqkaq-eu zaqnyiq-eu dawqdaq jav yaf mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui gar heudeuq-anr mr-eu heu aqjox-aer la laer aerngae tiqjawr-aq, zanr mirnae-a lor, zanr jav-eu mirnae maqmr-aer maqgha nya la lor laer aer-eu garkawv khawf, iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Zanr-aq jav nga. Zanr khoer maqbif-aer maqghae nya-eu khoer aqjeq mirnae javlar nga laer aerngae, bifnaeq laf-eu ghaq-anr aqdui-euq nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer nae bif-eu jeq yabi pyeuf mae. Zanr laer aer-eu jeq-aq, nuima maqkeuv-euq khawf, zanr jav-eu mirnae yamr-a. Zanr laer aer-eu jeq-aq, maqghae nya-eu mirnae, maqmr-aer maqghae nya-eu mirnae yamr-eu zanr, maqjanr-aer maqghae nya-eu mirnae yajanr-eu zanr pyeuf mae. Aerkhawf, iqnan aermawf-eu jeq-aq, zanr jav-eu mirnae mr-eu jeq taqbi pyeuf. Maqmr-aer maqghae nya-eu mirnae mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer nga laer aernar, siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu ghaq-anr nuima-euq lafkhoer nae jeqhu bifkhof naeq mawf-eu, damq khof naeq mawf-eu jeq bipyeuf-awr laer, ardanqbae lafkhoer ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Nyiqdawq tiqdawq, nuima-euq lafkhoer nae bifnaeq laf-eu ghaq-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq yabi pyeuf mae. Maqmr-aer maqghae nya-eu mirnae maqngeur. Nuima-euq lafkhoer nae, nuima keuv-eu lafkhoer nae, nawr kharmr-eu jeq, ngar kharmr-eu jeq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu siqyoeq karyoeq aqdui zaghaq-eu baqdanae, ka-awr nae siqle lovle-awr, iqnan aqdui-euq maeqshi keuvle-euq mirnae, aqdui yadzaq yadawr-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui maqdzaq minav-aer, aqdui jeqhuq maqhuq minav-aer, yawqjeq navluf bae-euq yawsanr pyeuf-eu ghaq-anr jeqhuq bifkhof naeq damq khof naeq-eu tsaq mae. Smr, aqcawq khaer-eu mirnae mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf-eu. Aqcawq khaer-eu mirnae mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf-eu laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Oeqdawq tiqdawq lafkhoer, nuima ghawrmawr keuv duidui-eu lafkhoer nae bifkhof damq khof naeq-eu jeq bipyeuf-awr laer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer nga, heu-aq ngaq-euq dawq maqngeur, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer boftaq gar yamawr mae. Nuima keuv-eu lafkhoer keuv baebae le-euq jeq, siqle lovle-euq jeq, dawqtawvluf nawq-eu nuima lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer-anr yabi khof naeq yadamq khof naeq-eu jeq pyeuf-eu garkawv, iqnan aqdui Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer-anr dawqdaq daq-eu sanqbof, dawqdaq daq yaf-eu laer khawf ya aer ngar, aqdui aqkaq dawq nar ya nar. Aerkhawf, dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sarkar damq naeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer aertaq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawq-euq nuima uqshoe aqjeq yaq ma, maqmr-aer maqghae nya-eu mirnae-a lor, zanr jav-eu mirnae-a lor. Aerlawq, maqmr maqghae nya-eu zanr jav-eu mirnae maqngeur, siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu keuvle-euq mirnae Miqyaer-anr damq khofnaeq-eu, jeqhuq bifkhof naeq-eu, nuima-euq lafkhoer nae bifkhof naeq-eu, damq khof naeq-eu, khaer-eu mirnae maqngeur, nuima-euq lafkhoer nae bifkhof damq khof naeq-eu jeq yabi pyeuf mae laer, iqnan khoerlof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer ghoe-awr nae ghaq bif-eu uqtaf, iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv baebae le-euq, keuv baebae le-euq laer aer ngae tiqjawr, aqdui nae mrtaq sartaq-eu khoerjeq-anr aqdui maqdzaq minav-aer yamr khofnaeq-eu jeq pyeuf mir-a. Aqdui nae mrtaq sartaq-eu jeq-anr aqdui jeqhuq maqdzaq minav-aer, maqdzaq dawf minav-aer Miqyaer-anr jeqhuq yabif khofnaeq-eu jeq pyeuf mir-a. Teumirnae nuima lafkhoer nae mr-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, iqnan aqduimaf aqjox yamr-eu nga. Aqdui aqkaqzaq nyiq-eu dawqdaq heulof jaev yaf gar yamawr-eu mae. Aqcawq lawrbif tanqma diq mir tanqter taq nar, aqcawq lawrbif tanqma diq mir tanqter nar ngae, yawzawf tanqma diq mir tanqter nar navmaqdur-a laer, saeqlawr janrma heumir lafghaq taqyaer laer nga. Saeqlawr janrma heumir lafghaq yaer ngae, yawzawf zanrma heumir lafghaq yaer nmr maqdur-a laer aertaq nga. Teumirnae Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer uqshoe aqjeur yaf lof-aer nuima-euq lafkhoer nae, aqcawq aer-eu mirnae narhaq-eu maqngeur, aqcawq mr-eu mirnae mrcaw-eu maqngeur, aqcawq ngaeq-eu mirnae ngaeqcaw-eu maqngeur, maqmr-aer maqghae nya-eu zanr jav-eu mirnae janr-eu maqngeur. Uqshoe aqjeur yaf lof-aer aqcawq lawrbif tanqma diq mir tanqter taq nar, aqcawq mr-eu mirnae taqmr caw, aqcawq shar-eu mirnae taqshar caw, maqmr-aer maqghae nya-eu zanr jav-eu mirnae mr-eu jeq taqbi pyeuf laer aermawf-eu dawq lawqhawr nya. Aqcawq lawrbif tanqma diq mir tanqter nar ngae, yawzawf tanqma diq mir tanqter nar navmaqdur-a jeq. Aqdui aqkaq-eu dawq teumirnae aermawf-eu jeq-aq, aqcawq mr mirnae mr-awr aqcawq khaer-eu mirnae mr-eu jeq taqbi pyeuf. Yawqha-euq yawf nuima tsaq-awr, yawzawf nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu jeq bipyeuf-awq laer aertaq yaf-eu aqkaq-eu dawqdaq javlawr hawr mir-a. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mr-eu shar-eu laer ghae-eu jeq, aqgeu jeq maqkaq, dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu lof-aer, nawr nuima keuv-eu lafkhoer, nawq-euq zawq nuima keuv-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu uqtaf, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer nae keuv baebae le-euq jeq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi aqdui bifkhof damq khofnaeq-eu jeq yabi pyeuf mae. Teumirnae bifkhof damq khofnaeq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, heulof-aer mawrlar mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuv baebae le-euq mrkar sarkar deuq damqnaeq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Taqhuiq taqmanr-awq. Aqdui aqkaq-eu zaqnyir dawqdaq jav yaf-eu zawr muiq mir-a. Aerkhawf iqnan aqdui aqkaq-eu zaqnyir dawqdaq jav yaf-eu maeqnan, aqduimaf maqdaef caw, maqmr caw-a. Aqdui jeqhuq maqdzaq-eu siq khoer, aerlawq uqshoe aqjeur yaf lof-aer aqdui jeqhuq maqdzaq-eu siq khoer nae, Miqyaer-anr jeqhuq yabif khof, yadamq khofnaeq-eu, yajaceuq-eu, yataqhuiq yataqmanr-eu garkawv, dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer aertaq gar aqdui yamawr ma. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui zaqnyir aqkaq dawqdaq heulof-aer tiq hmq par jav yaf gar yamawr-eu mae. Maqza jmr-anr shar, zalar jmr-anr bif, maqbaw jmr-anr shar, bawlar jmr-anr bif. Heulof-aer aer ngae tiqjawr-aq, maqza jmr-anr shar, zalar nar jmr-anr huqbif mr-awr, maqbaw jmr-anr shar, bawlar nar jmr-anr huqbif mr-eu, aqdui aqkaq zaqdeuq aer-eu, aqjox aertaq nga laer aer ngae tiqjawr-aq, nanlawq-aq, poeqshawr jmr-anr tu-awr, ciflawq-aq, jeqshawr mawf-anr tular ma laer, tsawrmawq tsawrkhav hawr-eu puzaq daezaq deuq-anr dzaqtaf dawrtaf gharduq, aerlawq aqdui caersiq caernmr cuif-eu laer ya aer mae. Aqdui aqkaq-eu dawq-anr nae ya aer nar, jeqhuq bifkhof naeq-eu, maqdzaq minav-aer bifkhof naeq-eu, maqdzaq minav-aer damq khof naeq-eu, aerlawq nuima anr-eu, aqdui aqkaq dawq-anr nae ya aer nar beu poeqshawr jmr laer aer teu-aq, aqdui-euq pawqlawq heu hmq-eu baqda mirnae yadzaq yadawr lef laer ngar lawr. Aerkhawf iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-aq, Miqyaer nae yawbae aqduimaf jawrjeur yaf-eu lof-aer siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq pyeuf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr jeqhuq yabif khof naeq-eu, yadamq khof naeq-eu jeq pyeuf-eu garkawv, iqnan aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq heulof-aer tsaqler ni, dawqdaq heu hmq lof-aer durni, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 10-eu lafkhoer aertaq, khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-eu jaqlaf ghovcaer hawr-eu arsiq arluv deuq lafkhoer keuv baebae le-euq deuq aqyawf jawrgar ngar yurlaf-eu ma laer nawr ya aer mae. Jarlif dawqkawq lafkhoer, dawqmaeq sanqbof 26 yawnyir 10 lafkhoer, khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-euq jaqlaf ghovcaer hawr-eu arsiq arluv deuq lafkhoer keuv baebae le-euq deuq aqyawf jawrgar ngar yurlaf-eu ma. Teumirnae, maqza jmr-anr shar, zalar jmr-anr huqbif mr, maqbaw jmr-anr shar, bawlar nar jmr-anr huqbif mr-awr, nanr lawq-aq poeqshawr jmr-anr tu-awr, civ lawq-aq jeqshawr mawf-anr tu-eu aqdui aqkaq-eu dawq heugar mawrlar mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif-aq, marjawv ni ghae-eu Miqyaer-euq Jarlif dawq pyeuf gar, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr hawngae mawrlar mae. Teumirnae keuv baebae le-euq jeq, aqdui-anr bifnaeq laf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr aqdui jeqhuq yadamq-eu, yadamq-eu laer ngae tiqjawr-aq, yabif khofnaeq-eu laer ngae tiqjawr aqjox yajan nga. Khoermirnae, uqshoe dawqmaeq sanqbof 26 yawnyir 10 lafkhoer aertaq lor. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-euq jaqlaf ghovcaer hawr-eu arsiq arluv deuq lafkhoer keuv baebae le-euq deuq aqyawf jawrgar ngar yurlaf-euq ma laer nawq-euq khaqmae nae, nawq-euq khaqmae nae nawr ya aer mae. Nawq-euq khaqmae nae nawr ya aer mae. Nanr lawq poeqshawr jmr-anr tu-awr, civ lawq-aq jeqshawr mawf-anr turlar-euq ma laer aer ngae, Uqduq tanq sanqbof 23 yawnyir 14-eu lafkhoer heulof boftaq, Miqyaer-anr jeqhuq maqlawr naeq-eu khoer nmr kaq, iqnan aqdui-euq maeqshi keuvle taq-euq maqya dzaq maqya dawr-eu garkawv, Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq mae. Miqyaer lawrnaeq-eu jeq khoer maqmr khoer keuvni, keuvle-euq tsershuif khoer-anr yawdzmq-aer maqaer, lavjaf-awr maqaer, kaqmur janr-awr nae maqaer, nawmaf maqya dzaq-a. Maeqhu paw daef davlef-eu aryamq-euq lafkhoer, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq yanrsanrkhof heu hmq-anr aqmyanluf ya caw tae mae laer Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer boftaq mae. Uqduq tanq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 14-eu lafkhoer hawngae, aqdui aqkaq tsawrmawf-eu dawqdaq-anr pawv laer tsaq heugar jav mae. Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq khoer maqmr khoer keuvni, tsershuif maqaer, yawjmq-aer maqaer, lavjaf-awr nae maqaer, kaqmur janr-awr nae maqaer, aqdui-aq kaqmur janr-eu nar-aq yawkhar maqya mawr nga lawr, aqdui-aq kaqzaq pyeuf-eu mir-aer. Aerkhawf hawqtanq ter-eu nae laer ya aer nga hae. Hawqtanq ter-eu nae khawf maqya dzaq-eu. Aqjeq mirnae, nawr nawq-anr bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu, ngaq-anr bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu, yawsanr jawr mae. Yawsanr khoer aqsurghaq laer aer laer yawbae aqduimaf nae jawr dzaer yaf-eu ardanqbae sanqbof lafkhoer, bifnaeq laf-eu ghaq, sanqlanq aryoeq bifnaeq laf-eu ghaq, sanqlanq bidaef lar-eu ghaq pyeuf-eu-aq, Miqyaer tiq ghaq jawr taef lawr hawr nga. Miqyaer tiq ghaq jawr taef lawr hawr nga. Teumirnae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqdui jaceuq-eu uqtaf, bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr, aqdui jeq keuvle-euq jeq, aqdui-euq maeqshi keuvle taq-eu jeq jeqhuq maqlawr naeq, maqdamq naeq khoer keuvni, nawmaf maqya dzaq laer aertaq-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq jav mae. Teumirnae, Uqduq tanq 23 yawnyir 14 lafkhoer aertaq lof-aer, aqkar maeqhu paw daef davlef-eu nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq, nawmaf-euq oeqpaq oeqma deuq, oeqlaeq deuq yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq heudeuq-anr caw tae-awr nae yadaef mae laer aertaq gar yamawr mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui bifkhof damq khof naeq laer aer ngae tiqjawr, aqjeq mirnae la, aqjeq mirnae yamr-eu lawr hawr nga laer aer ngae tiqjawr-aq, heugar mawrlar mae. Tov-aer mar-iq iqnan aqduimaf aqjox mrnmr, aqdui kharya mr kharya shar-eu jeq dawqtawvluf, nuima keuvdui dui lafkhoer nae, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jeqhuq maqbif khof naeq maqdamq khof naeq-aer taqghae de laer, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer joe-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yabif-eu lafkhoer, aqdui nae yajawr dzeur yaf Miqyaer Jarlif dawqkawq heudeuq kharya gaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq guiqlanq yawdzanr keuvle luf laer, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-eu uqtaf, dawqshaq shaqyaf-eu dawq pyeuf ma. Guiqlanq huiq ma.